Hi juri ko, johar ge. Sagun seta. Chilike mena peya? Iñ do ekdom bani re menañe. Urui teneñ ape man ko desauli asirbad te, Sim Bonga asirbad te esu bani re torang mena peya. Ando na do china bun chikeya, aleya rusei banga iye seno kana. Endo na ale nijer rusei te bang tana. Do dela bun neleya, aleya rusei style chilike. China mente hostel re rusei kete jemeteya maja ge tanga mena. Endo chilike le rusei tene bu lelo eche. Ala dining room re nita joma nu ko bana cha. Endo tising do rusei bang kiñe. Endo nije nije bani jom te bang tana. Ando hostel re life do padana. Chilika da nije nije bani jom kere rasa chilika ando rusei isine do chilike jemeteya tasty ba. To nije le mandi tene utui tene le leleya bu chuin taste ba tana chi ka taste ba tana. Ando nipa re juriyon ko mena ko. Aleya bau telikani isin tene. Biro bhai, kono rusei heuchi? ଆଜି ଭାତ ହଉଛି, ଡାଲମାଟେ ହଉଛି। ଆଉ? ପାମ୍ପଡ଼ଟେ ହବ। ଆଉ? ଆଉ ଆଳୁ କଷାଟା ହବ। Acha, acha, acha. Ne maena aleya isin, ona chilike isine tana aleya sepedon Biro bhai, esu bani leka isiniya. Ando item e adanoan giya ya. Udiya tana cha Baleswari e. Ando ai utu kore esu smart menaiye. Ando nipa re mido menaiye tent akante. Grinder grinding kete, sabi grinding kete na pure ready kene. Mandi dube kene, mandi isinan do. Empa dali ai pure isin thik ge tana. Nama style te chilike sunum kote fry le, chika fry le inka kete jome te ba bang tana, tiki ke kote re. Abu do tiki kete re jom daiye chi. Nipa mido bau te jo tana. Ando han pa bu ne do mate adan giya. Kachra machra ina inka poristhiti na jayo bang ko. Chatu ko gasare to bang tana, chatu ko gasare em isinem bahut muskil giya da tana. Ende china bu chikeya. Korai te do baba. Tane leka. Endo isin sipa endo dando bise jom hobana. Endo ninte endo aur gi isin sika bacha. Nere abun chicken item ki bai aleya rusei aki. Na do room pe injina. ᱨᱩᱥᱟᱹᱭ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱨᱩᱥᱟᱹᱭ ᱦᱚᱣᱟᱱ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ rest ᱨᱮ ᱛᱮᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱟ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱟ ᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱞᱮᱯᱮᱞ ᱦᱚᱣᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱢᱤ ᱨᱮᱜᱮ videoᱧ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾